räägitakse , et kevad on tulnud . aga ta läheb soojaks , vaikselt lumi sulab . aga no veel on , käisin hommikul metsas jalutamas . tegin digiga paar pilti , aga midagi erilist , homme lubas päikest , äkki siis tuleb . vahepeal on mõned pildid kogunenud . vaatan , sain omale ühe uue kaamera , P2 . see on , ma olen talle mõned pildid juba teinud . millalgi proovin värvifilmi , hetkel on tal mustvalge sees . katsetan jälle filmidega ja asjadega ja vaatan homme , kui päikest on , lähen pildistama ehk kuhugi . aga vaatame , mis me kokku saame ja märtsikuu viimane video siis , et head vaatamist .